Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк нырысь. Туннэ шаерысьтымы дышетон удысын тыршисьёслэн котькуд ар радъяськылӥсь конференцизы ортчиз. Туэ ортчем ужрад кылемъёсызлэсь трослы висъяськиз. Выль арысен Россиын егит со портал ужаны кутскоз. Выль огъет герӟалоз вань министерствоосты но кун огазеяськонъёсты одӥг интернет-сӧзнэтэ. Кизнер ёросысь Кармыш гуртын Выль ар ган куараос чузъясько. Бызара учыпиос ансамбльысь пиналъёслы выль крезьгуро инструментъёс кузьмазы. Удмуртиысь 400 сюрс улӥсьёс 1-тӥ куарусёнэ дышетсконниосы вамыштозы. Дышетӥсьёс, студентъёс, школьникъёс. Мар вылез, тунсыкоез луоз таяз арын? Кыӵе ужпумъёс сюлмаськыто дышетон удысэз? Та сярысь вераськизы туннэ дышетон удысын тыршисьёслэн арлы быдэ радъяськись конференциязы. Ужрадэ пыриськиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Конференция кутскон азьын дышетӥсьёс тодматскизы Ижкарысь кванториумен. Со 1-тӥ куарусёнысен ужаны кутскоз. Нимысьтыз очкиос соослы виртуальной улонэз ымылыны луонлык сётӥзы. 3D ручкаос, эктӥсь роботъёс, роботофутбол. Ӝоген та валатонъёс котькуд дышетсконниосы вуозы ини. Чакланъёсъя, туэ робототехника классъёс кылдозы ини Грах но Балезино школаосын. Нош вить ар ӵоже соос вань ёрос но кар школаосын луозы. Нам, единственному региону, как бы, выделили дополнительную сумму ещё на один кванториум. Ещё нет ни одного региона в России, ещё не все регионы России имеют кванториумы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь веранзэ азьланьтӥз дышетӥсьёсты тужгес но сюлмаськытӥсь юан пумысен. Ижкаре коммуникациосъя но герӟетъя Россия министр Николай Никифоров вуоз. Пумиськонлэн валтӥсь мугез — интернет. Котькуд коркан компьютер но ӧвӧл, интернет но ӧвӧл, и кызьы, скоростез всё равно милям пичигес. Даже тани школаосын туж бадӟым шуг-секытъёс луо интернет лябен. Соин ик, конечно, туж умой луысал милемлы, шаплы интернетмы милям луысал ке. Туала дышетскон амалъёс туала куронъёслы тупась юртъёсын кутӥськыны кулэ. Туннэ шаерысьтымы 106-ез школаос соослы уг тупало. Асьме элькунын 38 сюрс выль школьной инты лэсьтыны кулэ. Со выль школаос но пуктоно, вуж школаосты ремонтэ сётоно. Соин со туж бадӟым, выль уж. Может быть, дышетӥсь сое туж ик уз шӧды, а тани, шуом, районысь кивалтӥсьёс, директоръёс, соос вылэ со ведь усе. Соин министерстволы со туж бадӟым уж. Арысь аре выжись одӥгез лэчытэз ужпум — егит кадръёс. Уг тырмо математикаен, физикаен, англи кылын дышетӥсьёс, покчи классъёсын ужасьёс. Секыт югдур нылпи садъёсын, отын интыослэн лыдзы но, визьнодасьёс но кулэезлэсь ӧжыт. 2013-тӥ арысен элькунысь нылпи садъёсын сизьым но ӝыны сюрс выль инты кылдытэмын, со тырмыт ӧвӧл на. Шаркан ёросын Россия президентлэсь та ласянь пуктэтсэ быдэстӥзы. Туннэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс ваньзы нылпи садъёсы интыямын. Ми отремонтировать тӥськом Мишкинской школаез 1 миллионлы. Со сяна ещё детский сад номер 2 милям кудзыкытын полностью за счёт районного бюджета воштӥмы электричествоез. Конференциын кема ужам но усто дышетӥсьёсты данъян грамотаосын но сӥлы карон нимъёсын пусйизы. Глаз ёросысь Лидия Ельцовалы дышетон удысысь сӥё-дано ужась ним сётӥзы. Мылкыды туж умой ужаны, эшшо но мылкыд ӝутскиз на. Ну, та награда, наверно, наградалы тау шуыны кулэ нылпиосылы, кудзэ дышетӥсько, анай-атайёсылы, дышетӥсьёсмылы, школаысь администрацилы. Нош со ёросысь ик Адам школаысь дышетӥсез Фаина Ванюковаез Александр Бречалов вордскем нуналэныз ӟечкылаз. Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль дышетскон арын шаерысьтымы нылпиосын, егитъёсын но дышетӥсьёсын валче тыршозы йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Со уж пӧртэм амалъёсын радъяське. Ужзэ мынэ электрон библиотека ужзэ мытэ, виртуальной справочной служба пыр. Радъясько уно адӟытонъёс, вожвылъяськонъёс, пумиськонъёс, экскурсиос. Туала технологиос луонлыкъёсты паськытатӥзы. Соос сярысь усточи улосчиосмы тодыны кулэ, шуо лыдӟиськонниын. Туннэ нуналлы вераны кулэ, интернет-ресурсъёслы луыса ик ми юрттыны быгатӥськом элькунысьтымы котькуд ёросын, котькуд гуртын дышетскисьёслы но дышетӥсьёслы, кудъёсыз кытын вань интернет. Кылсярысь, тани со ик вераса, электрон библиотекамес, озьы ик Удмурт Элькунысь электрон библиотекамес. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Воткинскын ужаз кар азбаръёсты ортчиз. Уж бергатӥсьёсын пумиськылӥз но нырысьсэ Воткинск заводэ вуылӥз. Нырысь валысь предприятиысь музеен тодматскиз, собере механосборочной но инструментальной цехъёсы но тазалыкез утёнъя огъетэ пыраз. Предприятилэн туннэ югмыт азинскон вакытэз, шуиз Александр Бречалов. Воткинск завод азьын лэчыт ужпум сылэ: граждан продукция поттонэз азинтон ласянь. Соин ик ваньбур поттонэз выльдонлы нимысьтыз саклык висъяно. Заводлэн кивалтӥсез но солэн командаез али ожгар продукциез воштонъя бадӟым уж нуо. Выль арысен Россиын ЕГИССО портал ужаны кутскоз. Солэсь ужзэ радъяны оскемын Пенсиосъя фондлы. Ма бордын со ужалоз но кыӵе юанъёсты сэрттоз-пертчоз, туннэ валэктӥзы Ижкарын но. Выль огъет герӟалоз вань министерствоосты но кун огазеяськонъёсты одӥг интернет-сӧзнэтэ. Портал юрттоз огшоры адямилы валаны, кыӵе юрттэт, субсидия яке мукет капчиятонъёс со басьтыны быгатэ кун ласянь. Туннэ сыӵе ивор шедьтыны туж шуг, тросэз уг но тоды, кытчы вазиськыны. ЕГИССО озьы ик коммунал сӧзнэтэн, эмъяськонниен, нылпиосты дышетонэн герӟаськем юанъёслы валэктон сётыны быгатоз. Тестирование амалэн со кутскоз ни ужаны 1-тӥ куарусёнысен. Нош быдэсак ужзэ мытоз выль арысен, ивортӥзы туннэ Пенсиосъя фондын. Кам шур вамен выж вылтӥ потон понна водительёслэсь коньдон таяз шутэтскон нуналъёсы басьтыны кутскозы. Со сярысь туннэ ивортӥз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Горбачёв. Уж мытэмын луоз кӧснонал яке арнянуналэ выжон уе. Выж вамен потон понна дунъёс толэзь талэсь азьло юнматэмын ини. Соосты концессионер аслаз сайтаз поттӥз. Дунъёс техникалэсь быдӟалазэ лыдэ басьтыса юнматэмын. Оборудование выж дорын ужа ини, автоматика ачиз кулэезъя дунэз возьматэ. Водитель карточкаен яке улэп коньдонэн тырыны быгатэ. Чек потэм бере усьтӥське шлагбаум. Видео пыр учкыны луоз, кыӵе транспорт выж вылтӥ ортче. Кылем арын сярысь гектарысьтыз шорлыдын 4 центнерлы тросгес ю-тысь люкаське шаерамы. Со сярысь ивортэ гурт удысъя но сиён-юонъя министерство. Туннэ ог куиньмос люкетэз тысё но пуртэсо культураос уялтэмын. Аран-кутсан ужъёсын артэ азьланьтӥське пудо сиён дасян. Туннэ нуналлы элькунмыя пудо йырлы быдэ 27,5 центнерлэсь ятыр сиён дасямын. Нош Алнаш, Дэбес, Эгра, Пичи Пурга, Можга, Сюмси, Шаркан но Якшур-Бӧдья ёросъёсын 30 центнерлэсь ятырен люкаськиз ни. Соосын вожвылъяськыса сямен тыршо туэ кизнеръёс но. Туннэ нуналлы милям дасямын 29,1 кормовой единица одӥг условный йырлы. Ещё милям туннэ мынэ на, дасяськомы на зерносенаж викоовёслэсь и кукурузамы вань на ещё. Мон малпасько, без концентратов милям кормовой единица луоз где-то 32, 33 кормовой единица. Ю-нянь утялтон сярысь верано ке, со туэ бергес кутскиз. Ӧнерчиос верамъя, кема дыр ӵоже салкым но зоро возиськемен юос бер вуизы. Туннэ куазь гуртоослы ужаны, будэтэм ваньбурзэс утялтыны луонлык сётэ. Лымшор ёросъёсын ӝыны палаез юосы арамын-кутсамын ни. Элькунмыя гектарлы быдэ 22 центнер палаен ю-тысь люкаське. Шаерамы ӟеч уж лэсьтонъя забеглы дасяськон мынэ. «Улыны луонлык сётӥсь спорт», озьы шуо ӟеч ужъёсъя проектэз нимало. Кичӧлтӥсез «Белодетей Бабочки» фонд. Со аслаз бурд улаз басьтӥз шер пумиськылӥсь висёнэн, буллёзной эпидермолизмен вордӥськем нылпиосты. Сыӵе нылпиос шаерамы куать кузя. Соослэн кузы быбылиослэн кадь туж ӝог вӧсь луэ. Дӥськутлэсь гинэ но со сутӥськем бере кадь пульса. Куинетӥ арзэ сыӵе нылпиослы юрттон понна кунамы ӟеч уж лэсьтонъя забег ортче. Туэ куинь дистанциос луозы: 2, 10 иськемъёслы бызьылон но полумарафон. Вань уксё кошкоз быбыли нылпиосты эмъяны. Ижкарын старт сётэмын луоз шор площадьын. Нырысетӥ кӧня ке метръёссэ бызёзы асьсэос быбыли нылпиос. Туэ забег ньыль каръёсын ортчоз. 3-тӥ куартолэзе Ижкарен ӵош бызёзы Волгоградын но Новороссийскын. Йылпумъян старт сётэмын луоз Москваын 8-тӥ коньывуонэ. Та нуналъёсы Ижкарын куриськонъёсты кутон мынэ. Та дырлы 600 мурт пыриськыны мылкыд каре ни. Эстониысь Тарту карын финн-угор писательёслэн 14-тӥез конгрессы ужа. Ужрадэ 100-лэсь трос адями вуэмын, соос пӧлысь тросэз Россиысь финн-угор кылын гожъяськисьёс. Ужрадлэн валтӥсь темаез чыжы-выжы калыкъёслэн историенызы герӟаськемын. Кызьы котькуд шаерын пӧртэм аръёсы азинскиз литература, кызьы гожъясьёслэн произведениоссы мукет калыкъёс доры вуыны быгатӥзы, кыӵе амалъёсын ужало туала писательёс но мукет. Эстониын ортчись конгрессэ удмурт шаерысь но литература удысын тыршисьёс пырисько: Мария Векшина, Александр Егоров, Лариса Дмитриева. Катя Кету финн писательница, со шуиз: асьме культура соос медаз луы музейной, медаз луы соос именно кыӵе ке но лэптэм, а соос тани таӵе ужрадъёс пыр адямиос тодматско, соослы со сётэ выль малпан, выль мылкыд, вдохновение, и адямиослы озьы валче, пыже со тӥни финн-угор калыкъёслэн улонзы. Кизнер ёросысь Кармыш гуртын выль арган куараос чузъясько. «Местный дом культуры» федерал программа быдэсъяськем улсын но ёрос администрация юрттэмен «Бызара учы пиос» ансамбль выль крезьгуро инструментъёсын узырмиз. Шаермылэн паленаз но тодмо коллективе ветлӥсь пиналъёс табере эшшо но ӝутскем мылкыдын тыршо. Легко, да? Ой, калина, ой, ещё раз. Геннадий Бускинлэн куронъёсыз чурытэсь, быдэстоно крезьгурын одӥг но шекез медаз чузъяськы. Соин ик котькуд люкетсэ выльысь но выльысь шудо, ма но со ватсало. Нош пиналъёслэн мылкыдзы умой, киосазы выль арганъёс. Ансамбль выль крезьгуро инструментъёсын узырмиз федерал программа быдэсъяськем улсын, со сяна ёрос администрация юрттӥськиз на. Районлэсь кузёнымы Александр Иванович Плотников адӟиз но ма, одӥг арган ке но пе сётоно-а, мар-а тӥледлы, сётӥз одӥгзэ тӥни гордзэ. Таре собере образование колледж школа ке, школа, вай пе кыкзэ тоже сётом. Ещё милям куинь луиз. Министерство культуры адӟиз но, вай пе ми но сётом витьзэ ке но. Соос ещё витьзэ сётӥзы. Тямыс выль арган луиз тӥни. Выль арганъёс пиналъёслэсь мылкыдзэс ӝуто. Крезьгур эркынгес ӧръяське кадь, пыдъёс нош асьсэос эктыны курисько. Куаразы золгес потэ. Чебергес. Умойгес. Кармыш школаысь котькуд куинетӥез пинал арганэн шудэ. Пиос ог-огенызы вожвылъяськон сямен коллективе кыстӥсько, соослэсь бере уг кылё нылъёс но. Бичаським ваньмы, Геннадий Алексеевич милемыз дышетӥз. Каллен шудыса. Секыт вал-а? Татын шулдыргес но, интереснойгес. Коллектив арлы быдэ выльдӥське. Кылсярысь, Максим туэ школаез йылпумъялоз, мукет интые дышетскыны кошкоз, нош сое воштозы пичиосыз. Дима Бакаев ансамбле нырысетӥ арзэ ветлэ, ар ӵоже трос марлы дышетскиз ни. Мынам туж умой шудэм потэ арганэн и кема шудэ. Ансамбльлэсь кивалтӥсьсэ Геннадий Бускинэз калык творчествоез азинтэмез понна туэ «Признание» элькун премиен пусйизы. Со «Калык крезьгур» номинациын вормисе потӥз. Со шумпотон вылэ ватсаськизы на выль арганъёс. Калык соосты адӟыны но куаразэс кылыны быгатоз ини вуоно кӧснуналэ Короленко гуртын. Отын нырысьсэ ортчоз «Мултан» ярмарка. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин йылпумъялом, учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.